Heddiw, mi fydd gwleidyddion ag ymgyrchwyr yn anerch rali Mlaenau Ffestiniog yn galw unwaith eto ar Lywodraeth Cymru gyflwyno deddf eiddo I fynd i'r rafal ar sefyllfa. Ymhlith y siaradwyr fydd Ffred Ffransis o Gymdeithas yr Iaith ac mae o yn ymuno ni bore yma. Yma ar Dros Frecwast, bore da Ffred. Bore da, Joan. Dwi'n golygu hyn yn barchus, ond yr un hen stori fydd I eto, ia? Dyna ni union yr un y peth sydd gyda ni bwysleisio 1990 o Zalyn a Branwen yn y carchar dros hyn ac ers hynny mae mae cymaint o bobl wedi cael eu gorfodi gadael eu cymunedau o ddiffyg cartrefi mae'r cartrefi a tai yn cael eu rhannu yn ôl faint bres sydd gynnych chi nid faint o angen fynd dyn ni wedi bwysleisio dros y blynyddoedd yw dylwn ni trefnu tai a cartrefi, ni'n union fel un trefnu addysg o iechyd yn ôl angen, angen sylfaenol. Y gwahaniaeth tro hyn, yw nid unig bod gyda ni yn Llywodraeth yn hunain yng Nghymru, ond hefyd bod gyda ni cyfle arbennig. Mae Llywodraeth yn cyflwyno yr haf yma papur gwyn a'r dau digonol. Mae Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn cyhoeddi hi adroddiad nhw ar ddyfodol y Cymunedau Cymraeg. Mae'r cyfres o rali mawr wedi bod, gwleidyddion wedi datgan a chynhadledd fawr yn bai Caerdydd, Hedred Dwysau, Prydas, pobl o fyd tai ynghyd, y Llywodraeth, ac mae trafod mawr. Mae hwn ar yr agenda gwleidyddol. Dyma'r cyfle, ond dyw polisi weithiau ddim yn ddigon. Dyna ni wedi mynd trwy'r holl cyflafodus polisi, yr hyn sy'n angen dangos yw'r wesus gwleidyddol. Ac os daw cannoes neu fwy allan ar y strydoes ys ni roi hwn ar y agenda gwleidyddol yn iawn ar gyfer yr haf yma. Na i fentro awgrymu dau air, marchnad rydd, o nid ydy hynny rhoi ffon yn sbocs bob dim, Ffred? No, a beth yw rhydd? Marchnad agored, siore. Mae siw bod ti'n si ifanc I gofio Ffestiniog yn 1965, Mr Brewer Spinks na. Zaren ei benderfynu na dos ddim rhysid gyda fo I ddeud os I weiswyr yn y ffatri I beidio siarad Cymraeg. Di rhysid ddim yn rhysid os rhysid dim ond I bobl digon cyfoesog a digon breintiedig I yfedru prynu tai ac amddifadu pobl eraill cartrefi yn eu cymunedau. Da ni angen deddfeiddo sydd yn sgwennu mewn gyfres bod hawl gen bawb I cartre digonol ac hefyd bod grymuso cymunedau I ffurfio eu polisiau tai hunain yn ôl anghenion y cymuned leol er mwyn sicrhau dyfodol i'n cymunedau Cymraeg ac yn ystod y pedair blynedd ddiwethaf y pandemig y ffoi o'r dinasoedd mae wedi mynd yn llif enfawr erbyn hyn mae hwn yn rhywbeth mae'n rhaid I ni ennill ar frys nawr.